21. Chan urrainn dhomh creidsinn gu bheil bliadhna air a dhol seachad mar-thà. Chan eil e an aon rud a-nis. Bha thu an-còmhnaidh a' dèanamh na thogradh tu is chòrd e riut. Dìreach an-còmhnaidh toilichte. Bliadhna 's nach eil mi seachad air fhathast. Leughaidh mi seo uair. Ciamar a tha thu a' faireachdainn, a Mhorgan? A bheil fhios agad cò th' annamsa? Is mise Peigi, 's mi do chomhairliche. Ach chan eil comhairliche agam. Tha mi air a bhith nad chomhairliche fad bliadhna a-nis. Chan eil cuimhne agam ort. Tha mi a' tuigsinn. Bha na thachair dhut glè dhuilich. 'S dòcha gum bheir e buaidh ort fad do bheatha. Ach dè thachair dhomh? Chan eil cuimhne agad. Thug iad buaidh ort. Bha iad gad bhualadh cho dona nach robh cuimhne agad air càil ach labhairt. Tha thu fortanach gun urrainn dhut fiù 's sentence a chur ri chèile fhathast. Chan eil na dotairean cinnteach dè cho fad 's a mhaireas seo. Tha cuid a' cuimhneachadh, ach tha cuid ann nach eil. Mar sin, chan eil fhios agad ma bhios cuimhne agam air dè thachair no dè bha mi a' dèanamh? Chan eil, tha mi duilich. Ach bheir mi gealladh dhut gun cuidich mi thu faochadh fhaighinn. A bheil fhios agad dè seo? Thug d' athair dhomh e. Dh'iarr mi ort leabhar-latha a chumail gus cuidhteas fhaighinn de na trioblaidean agad. Tha mi airson 's gun leugh thu e. Ach carson? Ma bha e agad, 's dòcha gum biodh e a' cuideachadh cuimhne a bhith agad. Bha thu a' sgrìobhadh innte a h-uile latha. Bheir mi dhut mionaid no dhà. Mura biodh an leabhar seo ann, cha chreid mi gum biodh cuimhne agam ort idir. Cha bhi mi a' tighinn cho tric gus seo a leughadh. Bha mi aig a' chladh a h-uile latha. Cha robh rudan agam ri chur ceart. Geall dhomh nach leig thu dhomh stad a chur ort. Cha leig.